Dani, entrenando. Buena, Dani, tía, muy bien. Tres, Nati, atenta.